are asi khaladuna mayamna changba kinariba layam punpham aduda tompok hi honjinduna lulang thumjinduna nga phaba horaklami mahangna asum lulang thakpa torokpa matamda mana ngarang mamada khongnang amagi makhongda makhul ama lei haibadu urai mafam aduda nga mayam ama chaduna sanabadusu tompokna laptakna urai makhul aduda tompoki wakhaldu singsin khibagumna taurai matamdusu mamli taurakle adubu mi ayamba mayum da hanakre adubu tompokti haningbagi apam poktri tompok wakhal manglambadu pharaduna yumda hallage haiduna hi adubu honanaba hotnabada hi adu chatlu habi yaramde kanagumba miyoi amana phabagumna tawi maha kibana suloire tompok maha kari tawgadagi haiduna khanjanarami khanbana kanararoi khalladuna siraga si changlaga chang asi haiduna ising aduda chongtharaduna khongnang adugi laipan tamna laklami laipan yauraba matungda khongnang adugi mathakta karaga usa amagi marakta lotuna kari tawrake haibadu yenglami ngaihak lairaba matungda mafam aduda yamna phajaraba mangal kayaga loinana tompokna lairiba mafam aduda angouba wahong amakhak makhul adudagi paithoraklami ngaihak korei leina pairamlaba matungda tompokna purakpa hi aduda amuk tongkhirami wahong aduna hi aduda tongba matamda hi adu sanagi hi onthokkhirami mafam adu ngaihakti pumlang langna phajarami tompok thokliba mayam asi mangla haiduna sukhali adubu kona thangda mangnate taibangni haibasi masana khanjaraklami ngaihak wahong aduna tompoki hi aduda tonglamlaba matungda khongnang adugi makhul aduda paisinkhirami adumna paisinkibaga mafam aduda ngalamba pumba lepkhirami nongsu nganphung tawrakle asumna tawrakpa asida tompokna khongnang mathakta lotlamba adudagi makhada kumtharaklami magi hi adu tamna iroiduna laklaga hi aduda karakpa matamdadi sana machugi marum amakhak yauramba aduda tompokna ngakchanana yengjirami ngaihak yenglaba matungda sanagi marum adu mafam chana hapchinduna mana ngarang thumlamba lu langsing adu yengba lakpa matamda nga mayam ama yaurambadu ubada tompok yamna haraurami nga mayam singdubu puraga tompokna mayumda harauna halaklami tompokna mayum yaurpa matamdadi mama adu yamna kanna nabadigi